Monsieur le Président, vous avez parlé de la résolution et la reconnaissance donc de l'indépendance de l'Artsakh qu'elle contient, mais pourtant la Turquie et l'Azerbaïdjan ne cessent de déclarer que le conflit a pris fin, qu'il a été réglé et qu'il n'y a plus de problème. Alors, quelles sont les démarches que la France entend faire pour que le groupe de Minsk se rétablisse dans son format, la coprésidence, et pour que la question du statut du Karabakh soit discutée? J'évoquais il y a un instant l'importance de relancer la coprésidence du groupe de Minsk. Ես քիչ առաջ ասում եի, որ անհրաժեշտություն կա նոր թափ հաղորդել Մինսկի խմբի համանախագահությանը։ Trois coprésidents, les États-Unis d'Amérique, la Fédération de Russie et la France. Միացյալ Նահանգներ, Ֆրանսիա եւ Ռուսաստանի Դաշնություն։ Une particulière responsabilité. Հատուկ, առանձնահատուկ պատասխանատվություն են կրում։ Vendredi dernier, avant de venir ici, ça n'était pas le seul sujet. J'ai rencontré en tête-à-tête le président de la République française, Emmanuel Macron. Ուրբաթ օրը նախքան Հայաստան ժամանելը ես հանդիպել եմ Ֆրանսիայի նախագահին, իհարկե այս թեմայից դուրս։ Qui, dans notre système institutionnel, représente la France et notamment la politique étrangère française. Նախագահը ներկայացնում է Ֆրանսիան եւ նաեւ Ֆրանսիայի արտաքին քաղաքականությունը։ Et je compte bien lui dire ce que m'a dit le président de l'Assemblée nationale. Եվ ես մտադիր եմ նրան ասել այն ինչ ասաց ազգային ժողովի նախագահը Ce matin. այսօր առավոտյան։ Et il appartient aussi à nos commissions des affaires étrangères, de la défense et des forces armées de porter cela. Նաև մեր արտաքին հարցերի պաշտպանության եւ զինված ուժերի հանձնաժողովի պարտականությունն է այս հարցերով զբաղվել։ Au premier semestre 2022, c'est la France qui présidera l'Union européenne. 2022-ի առաջին կիսամյակին Եվրամիության նախագահությունը ստանձնում է Ֆրանսիան։ Et cette présidence, elle est une présidence d'exécutif, mais aussi une présidence où les parlements ont à s'exprimer de chacun des pays de l'Union européenne avec le Parlement européen. Սա իհարկե նախագահություն ենթադրում է ավելի գործադիրի գործնեություն, բայց այստեղ նաև օրենսդիրը իր խոսքն ունի ասելու եւ ոչ միայն Ֆրանսիայի օրենսդիրը, այլ նաև Եվրամիության մյուս երկրների։ Et il se trouve que la conférence sur la sécurité et la défense en Europe se tiendra au Sénat sous ma présidence avec nos collègues. Եվ հարկ է նշել, որ այդ ժամանակ մենք նախատեսում ենք հենց Ֆրանսիայի սենատում կազմակերպել համաժողով անվտանգության եւ պաշտպանության նվիրված Et եվրոպական։ une conférence, ça se prépare dès maintenant. Pardon. Et une conférence, ça se prépare dès maintenant. Եվ մի համաժողով, որ մենք նախապատրաստում ենք արդեն այսօրվանից եւ յետ։ Donc, c'est clair. Այսինքն հստակ է ամեն ինչ, կարծում եմ ասում։